İsa'nın çilekeş havarileri, Musa'nın ticaret bilen sürgünleri, Muhammed'in yiğit savaşçıları, Simon'un pazarı gücünüze güç katsın, keseleriniz altınla dolup taşsın, mallarınız değer bulup mülkünüz çoğalsın diye hizmetinizdedir. Bu kalabalıkta Sultan Alaaddin Casus'u nasıl tanıyacaksın abi? Gözlerin senden olanı tanımaz. Gönlün de senle yürüyeni bilmezse cengi çoktan yitirmişsindir kardeş. İyiyim. Bakalım burada pusatımızın kısmetine ne düşeceği. Kardeş, tek durursan kısmet pusatımıza değil, kesemize düşer. Düşsün kardeş. İpeği kaşmirle buluşturan, şaraplarınızı lezzetle coşturan, sofralarınızı baharatla büyüleyen, evlerinizi kumaşlarla süsleyen, Kanlı Pazar'ın sahibi Simon sizi bekler. Gelin! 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 Beni takip edin. Ya kardeş, bu yerden bitme. Yavurdaki gırtlak bizim köslere denktir. Ne yutar da böyle böğürür, yerden bitme. Pazarda bulsak da biz de nasip olacak. Bu pazarı kurmak kimin haklıysa ondan korkulur abi. De haydi. Konstantiniye'deki ahmaklar nasıl olur da kim gibi sultanın casusundan saklayamaz? Tapınak şövalyesi olduğumuzu bilmiyorlar ama efendi Simon. Haçlı ordusuna, papaya hizmet ettiğimizi biliyorlar ama. Bu kesinlikle büyük üstad Benediktus'un suçudur. Bunun bedelini ödeteceğim. Bunun bedelini onlara ödeteceğim. İlk fırsatta bu hadiseyi tapınak şövalyelerinin yüce konseyine götüreceğim. Ahmaklıkları yüzünden neler olacağını düşünmezler mi ha? Ya İznik'ten Konya'ya kadar kolları uzanan yapımız çökerse? Ya Sultan Alaaddin'in ordusu Haçlı ordusundan önce gelip bu toprakları fethederse? Lanet olsun. Kim olduğunu bile öğrenemedik. Ne yapacağız efendi Simon? Konstantiniye'den gelen adamı yakalarsak her şeyi çözebiliriz değil mi? Pazar bugün açılıyor. Binlerce adam olacak. Onu nasıl tanıyacağım? Konstantiniye'den geldiğine göre sultanın casusu sıradan biri olamaz. En güvendiğimiz kişinin kılığında olacaktır. Olsa olsa bir şövalye olacaktır. Sizden korkulur efendi Simon. Han yoluna tuzak kur.